twizere kudahwema kudukurikirana gatanu ku kandi sagaza tuje kugira ngo rero tukugezeho izindi updates muri iki gitondo. FARDC ikaba ikomeje gufatanya n'abazarendo rero kuva muri uru rukerera bakaba barushijeho kotsa igitutu umutwe wa twirwaneho abariye b'igisirikare cy'u Rwanda muri biriya bice. Afrontoma zikaba zikomeje rero kuva kuri uyu wa 15 wa 2026 mu kwezi kwa mbere mu bice bya Mukoko hafi ya Minembwe. Umutwe wa twirwaneho ukaba wagerageje kuresista ari kugahura n'ikibatsi gikomeye. FARDC ndetse n'igisirikare cy'abazarendo bakaba bakomeje kwanshena muri biriya bice cyane cyane muri shene ya Mitumba nk'uko amakuru akomeje kugenda abitugezaho. Komba zikaba muri iki gitondo ziri guca ibintu ndetse yewe no mu masaha 8 ashize zikaba zari zabaye nk'izibaho ariko ntizimare igihe rero, ahubwo zikaba zikomeje kugeza ubu ngubu. Secteur ya Tanganyika muri territoire ya Fizi muri province ya Sud Kivu rero ikaba nayo ikomeje kuba isibaniro mu buryo bukomeye. Igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kiri gukomeza kurwana rero gifatanya n'abazarendo mu rwego rwo kugarura umutekano na souveraineté nationale muri kiriya gice, ari nako kandi nanone frappe z'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikoresheje drone ndetse n'amakajugujugu yo mu bwoko bwa Apache M64 zikomeza. Ni mu gihe kandi nanone nta kurya amagambo igisirikare gikomeje kugenda gihindura rero umuvuno, aho kandi muri biriya bice bitandukanye bikikije Uvira amakuru akomeje kugenda atwegera avuga yuko Katongo imaze kugenda igeramo abasirikare benshi b'igisirikare cy'u Rwanda bakomeje kuropuriya bava mu misozi rero bari kugenda botswa igitutu gikomeye na FARDC. Iki gitutu kirimo kiragenda cyotswa abasirikare kubera yuko bagerageje gushaka kwinjira n'amakamyo yabo muri biriya bice bya territoire ya Mwenga ariko bagahura n'ikizarendo. Ikizarendo kikaba gikomeje rero kurwana ku ruhande rwa FARDC mu rwego rwo kurestora rero souveraineté nationale ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri kariya gace. Abanyamakuru benshi batandukanye bakaba bakomeje kugenda baripotinga yuko bakomeje kugirirwa nabi kuri tara n'igisirikare cya Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda nyuma yuko mu bice bya Mwenga hakomeje kugaragara yuko bagiye bafotora bakerekana amafoto yarimo bagirira nabi abaturage. Kugeza ubu kandi rero ku bice bya Mwenga muri province ya Sud Kivu amasasu akomeje kumvikana kandi nanone agatuma rero abasirikare b'igisirikare cy'u Rwanda bagenda basubira inyuma. Ni mu gihe Amuri ya Kutumba ukomeje kurwanira mu misozi ya Fizi akomeje kuvuga yuko igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kigomba kugenda cyongera ibikoresho muri biriya bice, mu gihe abazarendo bakomeje kugenda bagaragaza yuko bafite kubura kw'ibikoresho. Amakuru aravuga yuko uyu musirikare akomeje gukontorora ibice birimo Fizi, Uvira ndetse na Kivu. Mu bice bya Maniema hose agiye agiramo ingabo zikomeje kurwana kuri souveraineté ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse akavuga yuko azakomeza kurwana mu buryo bukomeye mpaka abashije kugarura ibice byagiye bifatwa n'igisirikare cy'u Rwanda. Ni mu gihe kandi Amuri ya Kutumba ubundi asanzwe afite ibihano rero yashyiriweho na ONU ariko akaba ari umuzarendo. Abenshi bakomeje gutakaza ubuzima rero mu gisirikare cy'igihugu cy'u Rwanda bakagwa mu bice bya Karundu, mu bice bitandukanye bya hariya bice rero bakontorolaga bakaba babirasiwemo mu buryo bukomeye bagasubira inyuma. Abatemuwe baravuga yuko rero kugeza ubu ngubu igice cyegereye muri Karundu nta basirikare bari kukibarizwamo b'igisirikare cy'u Rwanda kubera amaflap akomeje kugenda yiyongera hariya umunsi ku munsi. Hamenewe amato agera kuri 3 y'igisirikare cy'igihugu cy'u Rwanda hashwanyagurikira rero imodoka zigera kuri 12 z'igisirikare cy'u Rwanda, ndetse hateguwe amambiscade agera mu 8 n'abazarendo yaje guhitana igisirikare cy'u Rwanda mu buryo bukomeye. Abareberi bakomeje kugenda bamanipira rero image ku murongo bakayiditinga bakayagaragaza, ariko kugeza ubu bakaba bakomeje kugenda basubira inyuma
umunsi ku munsi. Igihugu cy'u Rwanda kibinyujije rero muri affaire étrangère wabo akaba bavuga yuko ibi bitero ngo bitemewe kandi ngo ari violation ya cessez-le-feu, kandi igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyo kikavuga yuko gifite uburenganzira bwo kutajya muri negociation za cessez-le-feu n'abantu batari abanyagihugu bafite igisirikare ku butaka bw'igihugu cyabo. Turakomeza tugukurikirane gatanu ku kandi ndetse akazatuje ku systeme jamais égalé. Turagukunda update nonaha, twizere yuko udahwema kudukurikirana gatanu ku kandi. Rero tuje kugira ngo tukugezeho rero ayandi makuru yihutirwa atugezeho nonaha. Imirwano rero ikaba ikomeje kuri uyu munsi nabwo kuva mu rukerera, amasasu akomeje kugenda aba amasasu mu bice bitandukanye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ari nako gihamagarirwa kandi nanone kugerageza gukora iyo bwabaga mu rwego rwo guharanira ko ubutabera ndetse na integrite territoriale bikomeza kugaruka ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Intambara zikomeje kopoza rero AFC, igisirikare cy'u Rwanda kirwanira ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'abazarendo, aho igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC gikomeje gufatanya n'abazarendo mu gukora intambara ityaye ndetse no kuribera ibice bitandukanye bya groupement ya Bukombo muri teritwari ya Rucuru no mu bice bikikije byose mweso muri Nord Kivu. Sources zirakomeza gukonfirma yuko rero detonation z'imbunda ziremereye na n'ubu kuri aya masaha 12 zikomeje guca ibintu cyane cyane muri lokalite za Bumbasha hafi ya Mweso. Abanyamakuru bacu baherereye kandi bagakomeza kuduha raporo zivuga yuko igisirikare cy'abazarendo kimaze gufata ibice bitandukanye ndetse no gukomeza kuribera ibice bigera kuri 5 bya hariya. Ni mu gihe kandi amasasu bakomeje kugenda bayahererekanya basubirikanya cyane cyane na CMC, aho abazarendo ba CMC bafatanya n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kurasa umutwe wa M23 bakaba bamaze kuwukura muri Jaride Tiokole Dongeri ndetse no muri lokalite ya Mubirubiru, ndetse yewe bakaba bakomeje kugenda bataka kuri iki gitondo ibice bya Bwiro no muri plantation zo kuri Senyi hafi ya route ya Mweso yerekeza Kashunga. Violence zikaba zikomeje rero kugenda zigaragara yuko zimaze igihe kuva umunsi w'ejo bundi nibwo ibitero byatangiye kugenda bikara, igisirikare cy'u Rwanda kigatera birabica ariko CMC ikaza gusubiza mu buryo buri chirurgical. Village zitandukanye zo muri sheferi ya Bwito zikaba zaragiye zigaragara yuko ziri affecté mu buryo bukomeye kubera ibitero byatangiye kugenda bihavanswa, ariko igisirikare cya CMC n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakaba barabashije kuhatabara ndetse bakabasha gufata ibice bitandukanye bakabiribera birimo Kitunda, birimo Nyarubande ndetse na hariya mu hakikije muri Kihondo, yewe utibagiwe no mu bice bya Bumbasha n'ahakikije ibice bya Bukombo. Abasirikare b'igihugu cy'u Rwanda bahafatiwe nanone bakaba ari 3 kugeza ubu. Drone rero zikaba zirimo kuhakoreshwa mu buryo bukomeye. Drone kamikaze z'igisirikare cya FARDC zikaba zatangiye rero mu masaha ya saa 9 kugeza ubu zikaba zimaze kugenda zihabombarda, ariko nanone hakaba hafatiwe na drone kamikaze y'igisirikare cy'igihugu cy'u Rwanda. Bilan humain ikaba ikomeje kugenda iba nini, abasivili benshi bakaba bakomeje guhunga, ari nako abasirikare b'igihugu cy'u Rwanda barasiwe muri bira bice na drone mu bice bya Bumbasha, Kivuma ndetse na Kanyangohe. Ni mu gihe kandi nanone aba chef kutimiye bakomeje kugenda batangaza yuko kugeza ubu ngubu amafamiye menshi yakomeje kugenda ahunga, ariko bagiye bahura n'imirambo myinshi y'abasirikare b'igihugu cy'u Rwanda. Ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bukaba bukomeje kugenda bugeramo rero ifumbire ikomeye, kandi nanone nkuko bavuze yuko ngo babahindura ifumbire, bikaba bikomeje kugenda bigaragara ku rubuga rw'imirwano
Iki gitondo kibyutse rero ari igikoresha amadrone kamikaze muri biriya bice, ndetse yewe n'amatake atandukanye akomeje kugenda akorwa n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi bice byose rero bikaba birimo abakombata ba CMC bakomeje kugenda bafatanya n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kubasha kubohora biriya bice bya Bukombo ndetse na Mweso. Turakomeza tugukurikirane rero gatanu ku kandi uko bikomeza kugenda byigira imbere, amasaha akaba akomeza kugenda agaragaza yuko byanze bikunze imirwano ikomeza kugenda ikomera. Turakomeza tugukurikiranire natwe gatanu ku kandi, sakaza tuje konti systeme jamais égalé. Turagaruka mu kanya.